ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯄꯨꯄꯨ ꯐꯣꯛ ꯇꯤꯚꯤꯕꯨ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯁꯣꯅꯝ ꯆꯅꯨꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯂꯥꯏꯔꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯏꯄꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯏꯕꯣꯛꯅ ꯃꯁꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯤꯕꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯑꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯝꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯄꯨ ꯐꯣꯛ ꯇꯤꯚꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯂꯤꯕꯤꯔꯝꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ, ꯆꯤꯜꯍꯥꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯦꯅꯤꯃꯦꯁꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯆꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯧꯍꯧꯅꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯋꯥ ꯑꯄꯪ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ इकू इनेमगीदे लैबसी खोंथीबुदी खरा चाजबई वानी चाब थकपदी मरांग काय अइना लैरिसिसु लेमजा चारगा लैबदी नतेदना अइसु मोइगी मतेंग पांगबा याबगै पांगे अइना मतेंग पांगबगी मोइसु नुंगाइना लैबा ngambay वानी ngasiदी ngahaktang butum thoke ꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯑꯆꯣꯠꯄ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯁꯦ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛꯇꯒꯤ ꯈꯔ ꯐꯧꯗꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯧꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯁꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟꯗ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯁꯦ꯫ ꯍꯥꯏ ꯑꯉꯥꯡ, ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯕꯨ? ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯁꯦ ꯇꯥꯕꯤ ꯄꯣꯠ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯍꯥꯏ ꯑꯉꯥꯡ, ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛꯇꯒꯤ ꯁꯤꯡꯁꯤꯡꯁꯦ ꯈꯔ ꯄꯨꯊꯣꯛꯑꯒ ꯐꯧꯗꯣꯛꯑꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯄꯨꯊꯣꯛꯑ ꯐꯧꯗꯣꯛꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯍꯥ꯫ ꯀꯩꯅꯣꯏꯅꯦꯕꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕꯣ? ꯁꯤꯡ ꯐꯧꯗꯣꯛꯇꯕꯒꯤ ꯉꯥꯡꯉꯝꯃꯒ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯁꯦ꯫ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯁꯤꯡꯒꯗꯣ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯈꯪꯉꯦꯗꯅ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛ ꯌꯥꯍꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯆꯣꯠꯄ ꯁꯤꯡꯁꯤꯡꯁꯦ ꯐꯧꯗꯣꯛꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯍꯥ꯫ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕꯁꯤꯕꯨ ꯁꯤꯡꯁꯤ ꯁꯨꯛꯌꯥꯎ ꯌꯥꯎꯗꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥꯏꯅꯦꯕꯣ? ꯏꯍꯦ, ꯁꯤꯡꯗꯣ ꯌꯥꯎꯗꯅꯗꯤ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯊꯣꯡꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯣ ꯅꯪꯕꯨ? ꯑꯔꯩꯕ ꯁꯤꯡ ꯈꯔꯁꯤꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯍꯧꯍꯜꯂꯒꯦ, ꯊꯨꯔꯛꯎꯀꯣ꯫ ꯍꯣꯏꯅꯦꯕꯣ, ꯑꯩ ꯊꯤꯔꯨꯔꯒꯦ꯫ ꯍꯥꯏ, ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯛꯀꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯡꯊꯣꯟꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯗꯣꯡ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦꯗ, ꯑꯣꯗꯣꯡꯅꯁꯨ ꯍꯥꯎꯔꯅꯤꯗ꯫ ꯆꯥꯛꯅ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕꯅꯦ, ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯡꯊꯣꯟꯁꯤ ꯍꯦꯛꯑꯒ ꯆꯥꯔꯒꯦ꯫ ꯄꯨꯡꯊꯣꯟ, ꯅꯪ ꯑꯣꯗꯣꯡꯅꯁꯨ ꯐꯖꯔꯦꯗ꯫ ꯌꯦꯡꯎꯅꯦꯍꯦ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯍꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯗꯅ ꯂꯩꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯁꯦ꯫ ꯋꯥ ꯑꯉꯥꯡ, ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯒꯦ? ꯄ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯎꯅꯦ꯫ ꯏꯅꯦꯕꯣ, ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫ ꯄꯦꯜꯂꯦꯗꯀꯣ ꯑꯩ꯫
ꯁꯤꯡꯗꯨꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯖꯥꯠꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯍꯥꯟ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯎꯈꯤꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏꯗ ꯏꯅꯛ ꯅꯛꯅ ꯁꯩꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯨꯛꯑꯒ ꯄꯨꯔꯒꯦ 이님보 아이싱 보래 하이마 영네 싱시들 레이저래 이님보 마이타나나바 싱뿌르 오나 하이크라가 인장 탕나바 싱뿌르가 라이시보 예 아씨 ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯌꯥ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯟꯕꯅꯦ ꯃꯀꯨꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕꯅꯦ ꯆꯥꯕ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯟꯅꯩꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯅꯇ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯏꯆꯥ ꯏꯌꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦ ꯈꯔꯁꯨ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯌꯥꯔꯦꯗꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯣꯛ ꯁꯥꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯃꯃꯥ ꯀꯩ ꯀꯥꯟꯗꯕꯗ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯆꯠꯎꯈꯤꯒꯦ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯆꯠꯂꯨꯔꯣ ꯆꯣꯛꯑꯣ ꯆꯥꯛꯇꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯍꯜꯂꯛꯑꯒ ꯊꯣꯡꯒꯦꯗ ꯍꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯣꯛꯆꯕꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯤꯉꯣꯟꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯦꯗꯀꯣ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯇꯧꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯅ ꯇꯝꯃꯝꯃꯕꯅꯤꯅ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯨ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯈꯦꯠꯂꯨꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯅꯨꯄꯥꯅꯦꯗꯅ ꯑꯄꯪ ꯀꯇꯜ ꯑꯃꯗ ꯍꯦꯛ ꯊꯨꯡꯉꯗꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯕꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯀꯣꯕꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯥꯜꯂꯣꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯕꯤ ꯈꯔ ꯊꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯥꯟꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯆꯥꯎꯕꯗꯤ ꯍꯦꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯀꯣꯕꯤ ꯃꯈꯣꯡꯁꯤꯡꯁꯦ ꯌꯥꯟꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯅ ꯀꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯊꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯂꯩꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯆꯤꯟꯁꯤꯒ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯟꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡꯗ ꯌꯥꯜꯂꯨꯆꯣꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯆꯥꯁꯜꯂꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯏ ꯈꯪꯗꯦ ꯆꯥꯗꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯗꯥꯔꯤꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯕꯅꯦꯕ ꯁꯤ ꯆꯥꯕꯒ ꯇꯨꯝꯕꯒ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯇꯟꯕꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯖꯜꯂꯛꯑꯕꯅꯤꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ 이님보 ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯕꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯥꯜꯂꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯜꯂꯕ ꯌꯥꯜꯂꯝꯃꯣꯏꯅꯦ ꯅꯪ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯕꯨ ꯃꯣꯏꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯇꯨꯝꯕꯒꯁꯤ ꯇꯨꯝꯁꯤꯠ ꯐꯥꯗꯗꯅ 시도리면 하이! 아무 우이드나 레라까니꼬! 마시 한우비시는 라오보다 아이시 농무디 조이드나 시도리고 거이네 뭐나 하리바 고비싱도 시대이싱시 오는 거니 야르게 천천히 안 덮어지고 와우에는 떠오르더나 하나도 야매해 애는 야래 입을 고비싱시 꽈이게
ꯁꯤ ꯌꯧꯔꯗꯤ ꯄꯣꯊꯥꯔꯨꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯨꯝꯃꯨꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯅ ꯀꯣꯕꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯥꯟꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯀꯌꯥ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯗꯕꯅꯤ ꯈꯣꯡꯁꯤꯅ ꯃꯔꯣꯟ ꯑꯃ ꯁꯖꯤꯡ ꯍꯧꯕꯅꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯇꯜ ꯑꯃ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯏꯌꯥ ꯀꯇꯜ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯊꯨꯡꯉꯤꯗ ꯅꯣꯡ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯩ ꯆꯠꯍꯧꯕꯅ ꯐꯔꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯂꯣꯏ ꯆꯣꯠꯂꯅꯤ 이마이 삐마 까리노 떠우리버시대 아이디 망해다나 고비 마콩 조무조나 자카라가 고비 마콩들 로이 안 틀려면이 시대 시부카나네 란도리버노 하루리버 아이네 란버 따버니네 하이링이가 농달에 이미 홍시부 아이부 잠기들었네 잠으로다 호렌 깡깡간다 뭐 아이나 견적은 내 콩모 레나고 나 콩두다 저 하마가 또 못가도 기부모 에라이네 뭐 홍부 미라다 하이마 온통 나탄 만나 수핵 달리다 꼬낭새 수분 나 달리바 kumana 마롤 마탄리바 온통 빨라이박 아이부두니 아이세 방금치나 깔람업디 랑파이데 쨌잖아 신 달람거든 방금은 손절 라브니나 신나 톡셀 락다바가 온통 와더리다 마시기 양앙시나 마롤라마가 딴바네 에이 밥차오 하고로나 낭부 타박 수와이수 야데 용기 타베잉강 로션 감전바수 야우데 예고이 나마나바시나 신 달리바 수마이나 낭수 카라 단바 야다브라이바 농아무데기 누미 핵다바 바바 빵뚱 나 뚱나네 핵마레이바 구보 신 단바시부 그마이나 단바자노 멍그라 단바 두마이나 단자로 아씨 로이데다 꼬이바 마시기 누파 아슈 얌나 빵마시부 아이기 야오에나 그마이나 팡우리노네 아이보 헤이 난나 단닝바마 판다 달루라 잘로 라이농다기 부탄게라 우탁다기 부 해게라 아주 뭐네 난 신단다바디 속야야로 호이 구공나 레이농도 실레 하이두부 아이들 레이잖아 오야무는 떠오르가 실레이잖아 Corino sino pa sin tawrisina. Itaw, nana tali dubu karino. Kari phumino. 이따 신달리네 아코이 구봉네 신달루조 안 하이르메바 아두다 아이나 까다이다 단도이노 안 항보다네 레농다기 달로 안 하이름보도 아두다 아이 레농다기 달리바 Ha, sin tan babu, say tiek na laibak tawraga tanda. Nang ngawro bro. Sin tan bai sidi taw laibak tawraga tangadam nate. Thapak surga tangadaba.
ꯀꯨꯏ ꯀꯨꯕꯣꯛꯁꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯊꯤꯖꯥꯠꯅꯤꯉꯣ ꯁꯦꯜ ꯂꯩꯇꯦꯉꯣ ꯂꯩꯅꯨꯡꯗ ꯁꯦꯜ ꯂꯩꯇꯦꯉꯣ ꯑꯩꯁ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯈꯔ ꯄꯪꯇꯛ ꯂꯩ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯗꯤ ꯌꯥꯅꯤꯁꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯁꯦꯟ ꯇꯥꯟꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯨꯡꯗ ꯏꯜꯂꯣ ꯁꯦꯟꯅ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟ ꯏꯟꯅꯔꯗꯧꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯅ ꯁꯦꯟ ꯇꯥꯅꯤꯡꯉꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯆꯠꯁꯤ ꯁꯦꯟꯒꯤ ꯁꯦꯟ ꯉꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯗꯧꯅꯤꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯒ ꯁꯦꯟ ꯐꯪꯗꯣꯏꯅꯦꯕ ꯑꯁꯤ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯕꯁꯦ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯧꯁꯤ ꯁꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯆꯨꯗꯣꯟꯁꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯥꯏꯕ ꯍꯧ ꯆꯨꯗꯣꯟꯁꯤ ꯑꯩ ꯂꯧ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯑꯃ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯆꯨꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯌꯦꯟꯅꯕ ꯀꯥꯎꯅꯤꯀꯣ ꯃꯉꯥ ꯏꯇꯥꯎ ꯆꯨꯁꯤ ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯔꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯆꯨ ꯃꯀꯣꯛꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯧꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯆꯨ ꯃꯇꯣꯟꯁꯤꯅ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯔꯣꯀꯣ ꯆꯨ ꯃꯇꯣꯟꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯁꯤꯠ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯕꯅꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤ ꯆꯨ ꯃꯀꯣꯛꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯨꯕꯒꯤ ꯂꯩꯈꯣꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯩꯕꯅꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯑꯕ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯒꯤ ꯆꯨꯁꯦ ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯍꯧꯔꯁꯤ ꯃꯁꯥ ꯅꯥꯟꯕ ꯆꯨꯗꯣꯟꯁꯤ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤꯅ ꯂꯧꯕꯤꯔꯣ ꯃꯁꯥ ꯃꯣꯠꯄ ꯆꯨꯈꯣꯛꯁꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯔꯦ ꯄꯣꯌꯦꯟ ꯐꯖꯕꯅꯤꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯍꯥꯜꯂꯝꯃꯒꯦꯀꯣ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯨꯗꯣꯟꯁꯦ ꯑꯩ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎꯁꯤ ꯐꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯅꯤꯍꯦ ꯗꯃꯛꯇ ꯐꯖꯅ ꯈꯟꯕꯤꯍꯦ Ayo. Nari. Ayo. Taniye. Nari. 이따 낭게 묵tum 눈을 내려봐. Kanano kaurayisina. Itaw nini. Ay sonda sentan hong kanna thiruri. Nang tummaga lerama ba. Adudi taw ngasidi labukta kummaga phawoi hekta huralurasi. Ansu huinaugi mamai neludana ningongda padana lakre. Hojik phau nai. Nang di huinau du uhaudrawa.
ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯩꯗ ꯅꯦꯠꯂꯨꯔꯗꯤ ꯆꯤꯛꯂꯛꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯕꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯆꯨꯗꯣꯟꯗꯣ ꯀꯨꯏꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯗ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯍꯧꯔꯦ ꯑꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯕ ꯆꯨꯗꯣꯟꯗꯣ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯍꯜꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯅ ꯂꯩꯈꯣꯝ ꯇꯩꯕ ꯆꯨ ꯃꯀꯣꯛꯇꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯔꯦ ꯁꯤꯁꯤ ꯅꯥꯟꯕ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯆꯨꯗꯣꯟꯗꯣ ꯏꯇꯥꯎꯗ ꯄꯤꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏ ꯇꯥꯍꯜꯍꯧꯔꯦ ꯁꯤꯕꯣ ꯑꯁ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯖꯔꯝꯒꯗꯧ ꯄꯣꯠꯅꯤꯗ ꯅꯪ ꯃꯗꯨ ꯌꯣꯜꯂꯝꯃꯕꯗꯤ ꯁꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯐꯪꯉꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯈꯪꯉꯕ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯅꯀꯨꯒ ꯅꯅꯦꯝꯒꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯅꯤ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯐꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯨꯔꯁꯤ ꯐꯧꯗꯨ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯑꯒ ꯁꯦꯟꯗꯣ ꯅꯅꯦꯝ ꯅꯀꯨꯗ ꯄꯤꯌꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯃꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯞꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯔ ꯊꯨꯁꯦ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯆꯠꯄꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯥꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯈꯔ ꯊꯨꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯁ ꯏꯇꯥꯎ ꯐꯧꯅꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯏꯀꯥꯟ ꯀꯥꯟꯅꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗꯦ 이푼 이하우 하우라더나 아코에 니에나 뭐 가오니고 자자 가오도시다 필요시 마치게 빵세 갈루르디 눅디는 찌그러잔 아이네 떠오리면 말이 계속 강잡 뻔했대 말하는 게 빵함이 이따오 가오네 떠오르지 분이하우 하우더나 개야 까나동 만제다 파와함가 이치엔게네 자루나부 해나 까나동 만실래 말하는 게 자루디 마이 일라가 짝 통부수 야이더나 아이디 자루두나부 밤에다 있다 아들이 있다 자루두나 해나 파도 어디나 아이 자루도 안 나오겠고 스스스 허우시 그러면 이는 혹시 이거 살려면 꿀이라 산지는 마부터 나그랬지 허우시 이는 로봇이 아니지 신나까 이기네 다들 오이바 와이도래 오이바 ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯉꯨꯔꯤꯕꯁꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯩꯒ ꯀꯩꯁꯨ ꯆꯠꯇꯦꯕ 마기 띠엠바바 후란바두가 후란바 zatpa natro 타박디 수닝다다나 아이나 하리세 좀 들어 콧문에 나찐도 콧모 딸리 수닝데 파레 아이 그이소 하이자데 이마나 그런 앙제버기 와니 낭누 후란신 디다오라까다 보이라가디 아이 낭가 레미나바 nga마로 낭기 아빠마도 나닝 퉁나바 둠세세로 하, 이, 그이는 낭 아이두고
ꯏꯀꯨꯕꯣꯛꯅ ꯁꯦꯟ ꯇꯥꯟꯕ ꯆꯠꯂꯨꯅ ꯉꯥꯡꯉꯦ ꯆꯠꯂꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯏꯅꯦꯝꯕꯣꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯉꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯎꯁꯜꯂꯛꯑꯦ ꯑꯗ ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯑꯁ ꯑꯩ ꯀꯣꯛ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯍꯥ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯗꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯨꯅꯦꯒꯦ ꯅꯌꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕ ꯅꯪ ꯂꯧꯖꯕꯁꯦ 후란바 띠엠바 두가 빠드나 후란바 짤루리바 후란바 하 예 후란바 짤리바 헤이 까리도버기 낭기 후란바 띠엠바기 마tung 거인이 나더나 짤루리바 하 후란바다 마밍 짤라바 누파니네 마도 낭부 아이나 시다 까림다 비자다브라이바 하 낭부 까림다 비자다브라이바 이구보나 시엔탄마 짤루초 하이버드다 아이 시엔탄마 짤루보이 와네 마부 이사다 이사다오노 혼나라가 후란바 짤리 하리시니 후란보 워 하이노 나꾸나 망마나 잡아니나네 하이노 아이 와칸다데고 asuk yamna tanba nupaasida aigi isa nupina layruribase onthok palaibak aibaduni aise nang yam pam khidai ha nang bu yam pam khidai ne nang naya nupa sa aidi lekai mamang sti ikai na sira bade nangi apamado naning thungna ba dum sasaro kamdauni narai bakta tamama bani na khangba ta nupa pataba siba ngai ba isa pataba zawba ngai ba aduda tare de nei bima khangdi ma kari tawgadam ai su mangonda phaniyam di haiban manasi hutra mali amada sangaga amada hekta phawdo khiba mali karamba kanda wakhan tar kadam no khangdi ma chalo mabuk zawbani na ne sakche lama mani kobiru ro chalo 양문은 머로 시드네 wo tabiri bro sak thire sabi na ba tawbiro lao 욱시나 머로 뭐 콩보네 만남시나 머로 뭐가 sak thire 작라메다 wo tabiri bro sak loire sabiro 짝사버디 야들이 아이 호직 차오리버네 봐 하양아 낭나 밤바 뽀롱 동바두니네 싸라로 하리로 아이는 밤에 보름 통보더니 자로로 들어가이나 왕아 뭐이나 스마이나 거울가 아이는 자니모이 도동나가 싸라로 하리로 아이디 자감도 자로 너희 남am 자자 아이 호직디 사오리버니나 정봐야 돼 뭐이는 호렌 tumbu changa kanda ai oin cha thoke henjang manam sibawdi patana hawre kanam letre tumin changa oi cha ah kanam letre sigi cha pujida 저이드는 여러분이 애컨게바 시대 야오라 현장문 음식 어디 빠져나 하오래 신의 뒷변대 뭐시디 꼭심은 웅대 튕길러가 레이네 뜰래까 hai ta kum da gong ngang to utu hawrong ka changbure ni yewuni noi ba
ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯅꯤꯗꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯀꯣꯛꯁꯤꯗ ꯆꯐꯨꯒ ꯎꯞꯁꯜꯂꯗꯅ ꯍꯥꯏ ꯁꯠꯇꯣꯛꯎꯅꯦ ꯆꯐꯨꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯃꯥꯏ ꯅꯃꯤꯠꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯩꯔꯦ ꯆꯐꯨꯁꯨ ꯀꯥꯏꯔꯦ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯁꯥꯔꯦꯗꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯏꯅꯦꯝꯕꯣꯛꯅ ꯉꯥꯡꯉꯛꯄꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯛ ꯏꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯥꯏ ꯆꯥꯛꯁꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯗꯦꯍꯦ ꯑꯣ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯔꯣ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯆꯥꯕꯤꯔꯔꯣ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯔꯦ ꯑꯩꯁ ꯀꯧꯔꯛꯑꯦ ꯑꯩ ꯆꯥꯗꯧꯅꯤ ꯀꯩ ꯌꯦꯟꯖꯥꯡꯅꯣ ꯅꯪꯗꯨꯕꯣ ꯍꯣ ꯆꯒꯦꯝꯅꯦ ꯆꯒꯦꯝ ꯍꯥꯎꯅꯤꯍꯦ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯆꯒꯦꯝꯗꯨꯅꯦ ꯅꯪ ꯆꯥꯛꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯃꯤꯍꯦ ꯑꯣꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯁꯤꯗꯤ ꯅꯣꯡꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯆꯨꯔꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯄꯨꯛꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯦꯡꯉꯤꯍꯦ ꯄꯨꯛꯁꯤꯗꯤ ꯂꯤꯡ ꯂꯤꯡ ꯂꯥꯎꯔꯦꯍꯦ ꯑꯩ ꯄꯨꯛꯁꯦ ꯇꯤꯡ ꯇꯤꯡ ꯂꯥꯎꯔꯦ ꯑꯁ ꯇꯥꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯈꯣꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯝꯅꯤꯡꯉꯛꯏꯕ ꯑꯁ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁ ꯅꯣꯡꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯇꯥꯔꯤꯅꯤ ꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯎꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯐꯤꯁꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏ ꯆꯣꯠꯂꯅꯤ ꯂꯩꯈꯣꯝꯁꯨ ꯇꯩꯔꯅꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯦꯔꯥ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯪꯖꯤꯜꯂꯒꯦ ꯅꯣꯡꯁꯤꯁꯨ ꯍꯥꯡꯗꯦꯅꯦ ꯈꯥꯡꯕꯁꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯁ ꯅꯣꯡꯁꯤꯁꯨ ꯍꯥꯡꯗꯦꯅꯦ ꯑꯁ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒꯦ ꯈꯤꯇꯪ ꯌꯥꯝꯃꯤꯗ tumba yani. Ay komşu çakrene. Bye bye amamba. Bye bye kom. Sidi yan pajanini. ꯁꯤ ꯈꯪꯉꯝꯃꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯁꯤꯗꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯕ ꯌꯥꯕꯅꯤ ꯄꯨꯛꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁ ꯉꯁꯥꯏ ꯆꯥꯡꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯑꯁ yaru
이사이다 묶어 오늘을 노래. 와kan 그랬다이다. 아니 nga 사이나 지내좀 로첼라바 야버니. 자크로콩. 한번 뒤졌더니. 자크로 아마뭐. 졌더니. nang haibam indra ai na haibachi nang yam indra ai na haib nang ilarodra nang chatte ai na shab bajna haisbo chatini ai na haibachi nang yam indra ai na haib nang ilarodra ai phải nang ai na hai với indram ni na chai cha gera chalo gera nang chatte 생도포수 야래 대용은 다 호걸러가 이네모가 이구보가 호거팅에다 생도하게 납조 납는 거가 납조 아이 dum문이 헤이씨, 까시부. ngasidiye manamaha mai tautoida. Coi nó phang lang được cái nó ít đi xin nào. Mà sao ta chú tây lên hè? Sẽ thế à mang bên đi na. Mai phải mà lôi lên lôi. Hey, mama, nãy một cái tàu đi chơi thua lâu lâu nữa nằm bò. 야후바가 까리에 묵다운나래 라이가 코란방가 강호이다 버니 Hey, cái tên, học cái luôn nè, cái nó đang tàu đi xe. Ha, cái đi lôi bên đang tàu đi xe. Nó xa cả chú à mang bên này tây này đó. 이스 까리노 만남시대 까리노 따우라미시대 Hey, 이게 오늘 새 tàu đi xe. 이마이피마 까리노 따우라미시대 까이까이노네 북사이사이시 뭐야 Mà xin hết tàu vào tháp bạc xe, nãy tay xa tao bằng cái tàu bên. À mang thằng đó lấy cái tàu bạc khoang bu, phá mung đã lấy đi chỉ演của nè nói bò. Hey, ngay khi cái nè, nàng ai thì giống như ta lấy đó nụ, nàng cũng mặc cái thân, à phong nàng nè, ai thì yêu ấy, bây giờ mà thích sao vậy, nàng ngay khi mà giống mà khi thả được thôi là sao thích đâu nhỉ? 이게 강다가 살이에 딸애들은 낭 아한지나 하리세 나시대기디 마땅 그라 나염다 레이루로 ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯄꯪꯗꯨ ꯄꯪꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯄꯪꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯃꯥꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯁꯤꯒꯦ
ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯇꯟꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯀꯟꯅ ꯁꯨꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯇꯜꯗꯨ ꯊꯕꯛ ꯀꯟꯅ ꯁꯨꯕꯗꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯐꯧ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯄꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯅꯦꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯀꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯅꯨꯕ ꯅꯪꯕꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯕꯛꯀ ꯀꯟꯅ ꯁꯨꯗꯅ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕꯒ ꯋꯥꯠꯇ꯭ꯔꯤꯌꯦ꯫ ꯆꯍꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯁꯨꯗꯅ ꯆꯥꯕ ꯀꯣꯟꯅꯅꯕ ꯐꯧꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯞꯄꯦꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯉꯥꯡꯕꯨ ꯊꯕꯛ ꯀꯟꯅ ꯁꯨꯔꯦꯕ ꯃꯃꯥ? ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯁꯤꯟꯗꯅ ꯊꯝꯕꯅ ꯐꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯅ ꯍꯩ ꯃꯃꯥ? ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯗꯨ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯊꯕꯛ ꯀꯟꯅ ꯁꯨꯔꯕꯅꯤꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯊꯝꯕꯗ ꯀꯥꯟꯅꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯃꯇꯝꯂꯣ? ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ, ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯝꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯃꯃꯥ, ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯁꯜꯂꯒ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯊꯝꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤꯗ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯊꯕꯛ ꯀꯟꯅ ꯁꯨꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯍꯥꯝꯃꯒ ꯆꯥꯔꯗꯧꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ, ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯝꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯧꯕ ꯆꯠꯄ ꯇꯜꯂꯤ ꯍꯩ ꯃꯃꯥ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯊꯤꯅꯗꯤ ꯆꯩꯕꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯗ꯫ इस मागी ममांग माइसी थांगतना चपंग हमदु मांद्रेदा अखोइगी अंगांग कौबगिदिने करिसु खल्लुरनुदा अखोइगी इबेमा लेरिबसिदि होइने अखोइगी खल्लगा माना ओइना कौगदमनिने अदुदि हनुबा अखोइगी इबेमा थाननबो होटनरसिदो अइना तागेना ताबनी करिनो इमा होइना हाबिरिबदुबो इमागा पाबुंगना मंगोंदा चैबे याबा चैबिखरे अदुगा युमसिदगी सुतान थोपिखरे अदुगा इंगोंदा कौबा चलु चोगा हारिसिबो करिनोइबा हाय नसागी ओइजबा खंगुको नंग अंगांगना थबक सुरगा सेन तानबा हाइबसे अखोइ लोइना कानादोरिबनिने माना थबक सुबा हाइबसे अखोइ थबक सुद्रसु यारदबनिने होइने हौजिपु अखोइबो इकाइबा यारिब्रो नसागी ओइजबा खंगुनहे मसिसुने नंग हेक लौबा जानी हनुबा अइंगोंदा मु ओंझेलाबा नंगना ओ थबक यामना कंबीरमेदा वा मता हाइजगेना लाकपनी अइसे मोइ तामो कौबो लाइनी युमदा अमो हन्नबा तौरसे ओ नुमित अफाबा मे येंगागा लाकपिनबा तौबिरो अइबु कनाना कौजोइना लाइबा कैसु कानद्रबा अइबु कदौबगी अमु नुंसिबिरैनो अदुमाइना हाइबिनुदा मखोइ तामोना युमदुदगी चखिबदो अखोइ कनामता नुंगाइ होबो नते नंगना हाइदो असेंबैरो मानी अइना हाइजरिबसिंसे असेंबा गाक्तनी ओ फरेने अदुदि अइ नंगना हाइबदु यारगे इमा होइना हाइबुदि हाइबनी अदो नंग अइबुदि लाहन्निंद्रो नंगना पाम्बा नंगना हाइबदो अइ अमुक्ता तागेबा करिवानो हाइबिरिबदुबो मोइ तामो इखोइ युमदै तानथोकपदो अइ यावखिदबनिको अइसु याम नुंगाइतेदा मखोइ तामोना युमदुदगी हेक चखिबा मिकुपतुदगी मपांग काइनरबा चेकलागुम लेंजरिबनी इतोमता सिमतंगदी काउबिगनो ओ अइदी इकाउबो कावे अखोइगी इमागा पाबुंगना नंबु चा काउने हायौबनी हा चा कैनुनी चा काउनी ताबदा होइ मायमता हाइरमदने इमुंगलमदा पबब सांग्रिसिबो हो ताबिरिबरो ngaबोंग मयोमदुगा कदाइदा मुक चक्के हाइबिरिबनो नोयुम चतोइनी कैनो अइबु नोइदा चाक कहौइ हाइदाइने चाकतो हौजिक ओइना चारुगेबा हो अइना हाइजबदी चाकतो ngasi कवे हाइजब नचदिए हो चाकतो हयें कवे हाइजबई वानी
ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯍꯌꯦꯡꯅꯦ ꯆꯥꯛ ꯀꯧꯕꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕꯗꯨꯁꯨꯅꯦ ꯇꯥ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯤꯅꯨ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯊꯥ ꯄꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯐꯕ ꯃꯤ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯣꯕ ꯑꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯣꯏꯗ ꯉꯁꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯒ ꯍꯟꯗꯅ ꯅꯣꯏꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯒꯦꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯌꯦ ꯍꯌꯦꯡꯗꯣ ꯏꯔꯨ ꯃꯥꯏꯊꯔꯒ ꯉꯟꯇꯥ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕꯗꯣ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦꯀꯣ ꯑꯁ ꯍꯣꯞ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯀꯥꯏꯍꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯥꯊꯔꯒꯦꯅ ꯈꯜꯂꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯑꯥꯗ ꯂꯥꯛꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯃꯥꯅꯤꯗ ꯉꯁꯤ ꯆꯥꯛ ꯀꯧꯕꯁꯤꯗ ꯃꯥꯗꯤ ꯉꯟꯇꯥ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯑꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯗꯅ ꯑꯣ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯅꯨꯕꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯅꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯈꯖꯥꯏꯒꯁꯦ ꯗꯣꯟ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯎꯔꯗꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣꯅꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯥꯛꯑꯦꯕ ꯀꯗꯥꯏ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒ ꯑꯩꯒ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯕꯅꯤ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯡꯅ ꯄꯥꯜꯂꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯆꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯅꯕꯁꯤꯗꯤ ꯏꯄꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦꯍꯦ ꯅꯪꯅ ꯌꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯆꯥꯛ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯎꯕ ꯍꯥꯎꯇꯕ ꯊꯤꯔꯒꯅꯨꯀꯣ ꯅꯪ 이사가 짝 짜미나다바 꾸이래야다나 ngasi디 이사가 짜미나게나 떠보니 아이 능 요력들이ngay 자 인상같이 너희나 통발 로이람니 하우하우따바 티가누 꼬이부아 하우나나바 떠오로 이붕어 마테 루꼬이디네 야암바디 나띠 짜바부 야가더라 강수 이마나 좀 삐자닝다나 떠보니다 거의 내 먹기 못했는지 빠짜나 하우해 로컬로 나마는 거 살이야 신랑 건 원하그라 보내 이붕어 năng lakliba phairen ki mangani panba phairen panchami numitche masida langna na bohonaro matam khara na thanda leibado nungaira maroi aduna ne ibe maga matam khara leibi tharuro un khaba lai kunni yo khaba khayum hana nangu harharo mapo nangun udinda maran mathum mayam do launingyedana ne taha hekta laugumsi angang do amukta hana harau hankisi ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯌꯥꯏꯅꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯦꯝꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯆꯔꯥ ꯑꯃꯇꯪꯒ ꯀꯧꯗꯅ ꯌꯦꯡꯉꯁꯤꯔꯥ होइने ऐसु खलमीबनी माने यामना पामजबा चगेम पोंबदो मदु थोंगागा चाकसे अमुक्तगा कौगिसी चाकसे कौब नुमिता हतक चहीगी हापीबा फौसे कयाम हापकेदो हनुबना अमुक्ता हंगदो होइने मदुना फरनी ममा चाकतो मबुक थन्ना पिजरगा मुइथेम तौरगा हयेंग माना लाकपदा फौदो खरा पोहलसेबा वारीदो नुसीना सारगा माने हेक लाकपदा फौदो खरा पाइरओनसु हे हाइगरो लाइबक फदना फौदो खरा यामने हे पोराबदी हंदक चहीसिगी ओइनदी अखोय अनिमा थबक अमत सुदना चारा दौनी ले मामा
ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯈꯨꯠꯇ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯁꯥꯎꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯊꯦꯝꯃꯨꯀꯣ 얘라 아두기다먹다디 그수 와루누다 방간나 타박 수드나 사방 아먹더라수 마망에기 꼭 두닌 헤이 아이곤다 발리테 Karino tawribadupo ngabong khang mayom duga kadayda amuk sakadoribano 다 짜보기 전에 산와이버기 보이나 타버 찾게 더보니 wo akhoi yumdagine sak kaubagi pawdo amaga sula iye imaga pabungana ne sak amuk kauge so hairi iye 아두디 아이 탱하니 아이 짠나버 떠오르게 짜고부도 하나 짜토가 다 짜보기 디디 고는 적게 그노 kari wanoda sakpu khudakte hekta kaubo yabro wo sak kaubodo ngasi na te haba sak ki paw lakpana ne ngasi aduga sak chagadaba sina ne hayeng sak kaubo sina hayeng aduna ne sak chabado hayeng chatpiro haiba 아씨 짜고부 놈이또 ngasi 어디 그냥 누가니 나하무기 짜고부도 이까이만 기드나 아이 짜가 북 아무도 털럭대 hayeng oina sakto pene hek chabiro ngasi sak kaubodo la edana ngasi di angang che nga phak chi jagem pomaga pijarage Zana yorak bashe ontongna matam zana yorak krapotni imana zana thangna bapumna mak thaurang tawraga leirabani 아니 샤가 싹삼이나부도 나마나 좀 손드나 레이랍니샤 샤가 싹시 그래도 사민나 입다리보 나빠나 하이리버스에 좀마바니니 이붕어 라올라오 이몽데 짱나바 떠오라지 야래 분시농 장나 발로 이자치디 이자네 이마기다 짝잡아 하라우는 락버스에 이마노 통나 하라우자 그래봐 오 라올라오 짱나나바 떠오라지 ngasi imana isana pamjaba jagimdo pomabani lao ha babu ya gadra khangre dei bungo laukhatlo ikai ganu ko okter ke ta hayo ima hapake mathen dubu kandau gini bungo 하웨이 nembo 하우야 하우야 너무 하우게 nembo 하우야 하우야 너무 하우게 nembo 아이고 뭐나 마티엔지 온통나 보고 하고 그래다 나마시야 하와이자도 칼라게 힘 탁실라 맞디야 빈가 잡니하이 nembo cái một thiên nó chỉ bỏ ở số họ muốn một thiên đi idea ông tôi ra thì họ đấy nembo cô bỏ hắn được thì nasa gì hậu đi làm happy bỏ chỉ hi mari manga đi liêm phản cha vô cô nữa đi bỏ 나탄다 잡은랑 나 아두야마 파우두디에 가리동나 도리바 나티에 파우 마얌두부 로이나 파타나 망할라게 하리브로 남기두고 후이 아두수 중이네 아두 이거 봐
ai kai do haino adu iku bongna ahanina phong mayam do kai do sige do iku bongna amta sinbiyu ba 호이네 아이는 신게담니네 낭디에 나탄나 잡으니 파우얌도 나탄나 잡으다 로이방아 모종니나 낭나 하잉 락보다 로이네 핵보로 와봐 파레 아두디 이ku bongna 하이두나 파라니 아두디 아이나 하잉 락보다네 phong mayam도 로이나 포라게 꼬이쿠 보 아이 아두니네 할라만 반바이나 하리세 아파 빡탕 악탱이 삐돌비시 하이 아한기 마티나 자푸 메레도 까오가 눈에 보는 봐 헤라 아두디 야로다 이ku bo 니 아망보노부 까마이나 자푸면도노다 아망보나 자푸면레디 짝두디 암타 짜바 야로다 마시디에 하나기 레이나도 좀 레이미나 가리에 묵토가 바이버 이님부기 현장 만남시디 아이 구치다 야울레래 현장 구하우주가 아이디 nga sai ma kai nga si sha rai ba 현장 du kari ma thin no si 이님부터 항우드레잖아 ям 하우베 현장니 가는데 방라블라 빡뜨는 것이다 아이 아무튼 이님부 만학도 찔러가 아무튼 항우르기 현장 뭐 튄다 하피버 뭐 전진도 그노도 강아지 아주 힘들어서 좀 뒤기 통하고 자야래 아무튼 항우르기 아야 뭉라이 니보 아야 뭉라이 아이디 nga사이 이니 먹다 현장 마티엔도 항버 까오래 인장 마티엔도 항버타 왜 막기야 묵라 이베니냐 야리네 쿠람바도 해만 그래네 방쿠데 해 쿠람마다나 나네 뭐게 현장 마티엔도 야나 하우럽니나 까오드리미니 하 nga사이 통보 현장 마티엔도 아무튼 하비로 오네 원아 박자긴 뽐바 해봐 강은이 고 염려라가네 이비에마다 까티엔데기 나팍도 레헬로 아도가 하와이자르도 타가네 파자나 자김도 뽐으로고 오 아도 이니 먹는 통보도 아도 많이 하오거더라 자 만나나 하오니 하와이자르도디네 카레 얌나 탁지 루고 오 아두디 이네 뭐 아예 묵잘라게 호이 염대 핵자루로 염핵 요버가네 아이 아파까 하와이자르가 저기 뽀물루도네 거기 느끼다 하이 아동아 사이 아이나 하이버 파우도 보락버 가오니고 호이 그거 그때 남이고 뭐 남지 ngasaidagi 좀 헤나 하우베 현질레네 ngasa이기도 아무 깍두기니고 나팍자게 뽑아 나팍가 하와이자가 나팍자게 아유 ngasaigi 현장 못해도 아유 뭐 깍두기니 ngasa이 이님봉 나하락부두부 아씨 깍두기네 아이 아무까 항우르보다 파도리 하 까리 현장 마티엔도 뭐 가오래야 나팍자긴 뽐바 할베니네 앙앙낭고 원 나팍 강은이 고 나팍자긴 뽐바 해봐 오 가오르누고 한덕디나 가오드네버네 나찐두다네 촌촌다나 잣로치다기 아이수 ngasaigi 수월러가 잘리니 그거 딱 깍두기 왜 왔네 마기시
hawaijar chabadu khara watna kaugal limine se hawaijar du khara henna charadi kayu kaugal lo ngapha gai dana ne adum chol ga adum zakharo ngapok sagem pomba ngapok sagem pomba ngapok sagem pomba ngapok sagem pomba pomba sagem ngapok oh ngapok sagem pomba ngapok sagem pakset sagem pomba pakset chi oi ti kaw ra pakset sagem pomba Kadograzano, Magi Saxi, Tonu Queen Zagreta. Ayo he, Zak Tonovatora, I Zakla Munayadre he. Kaino Hibisibo, Zak Saba Salubata Mangari, Zak Amuglama Abro. Masaido, Indian Buna now. Although the Hog of Hinjangama, Pijere Eva. Naikune, Imana Karinjang Bizere Ino. Indian Buna now. Pakset again Pomba. Ash. I don't know how to Johnny he. Karino ni man Harisibo. I know Harisi Nang Yarota. Ha. I know Harise, Pakset to again Pomo happening there. Satoko, Tanning Deco, Karinjang no to po. Pakset Puker minus a Kim Pominova. Indian Buna, Pakset again Poma Pijere happening. Adu Bukarins hang no hibernate. Pakset again Pomba Hiraga Aina. Adu Tongo. Adu Yam Channing Ever. Eh, Naiko. I could give man and want that saying na. Pakets again Poma Pizarakra. Whoever Pakset again Pomon, I ain't Jarido. Tantadraga, two. You. I could sit up Monamayone. Two. Number. Pay. I could give Mado, take the Gizano. I hungry. Zako Bune Koraga, I give you Badabu, Pakets again Pomaga Pizara Iminia, Pizara Iba. It's Samna, a topa in Zama Pizara e Hayudana. I guess who's how. Paxi to put again Poma Pizara e Harisibu. See the Bucananas how do you know? See Bucananas how do you know? Conde, I deny. Pakseto again Pomo Hygienico. Adugane, Ikubona, Hawaii Jardo, Koreamna, Taxilo on a Harapun. Ha, imagine that a babung to Yaraba. Babung to Yana Chili Beneva. Kang never say, take the Gizano, I can't imagine. Hey, nang na tongu ya de su, ai tan na gi tongu ga hao na cha chok ke. Adu hao hen jang du bu, tongu ya de bu, kui ni bi ji di, mu ji sa ti na pang ja ni he. Karino told me to boo. Karin's hangover. I know tongu say, pakset again pomoni ne nupi. Madogin Zango Natradi, a tight home Yadra Brava. See the talks any he. Nang dia amuk ta sadri, aduna ne nang khangdri do. As Indian bong na thongba, pakset again pomodi, satina hao gar jani he. Nang chu oren pijage ba. Oh, I sazaning de, I zaro. Astinga yole harnida. Oh, I pull on the beer, I pull allow you pull I don't get no I don't get happening. I know the pushing for the see, but I mean, no. Must see the Kabai Mataris, not the home again. Ain't a side, it's out no hibernatro. See the get up and go. How did you near? Nangi Pakets again, Bombo, how did you near? Iman at home to the pull up driver. Ima in a presenting a gana, Mayam the sanity beans hanging, Tonga go pizza, but I don't get. Paxi Tongo do Netradi, presenting at the Zang like Trabraba. Hi, Carino Nemasigi and Nancy Boa.
ꯀꯅꯥꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯐꯛꯆꯦ ꯊꯣꯡꯕ ꯄꯤꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯒꯦꯅꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯉꯝꯃꯤꯅꯣ ꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯁꯤꯕꯣ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯡꯗꯅ ꯄꯤꯖꯔꯒ ꯊꯣꯡꯗꯕꯒꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯏꯌꯦ ꯁꯤꯕꯣ ꯍꯥꯏ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ ꯅꯪ ꯍꯅꯨꯖꯔꯁꯨ ꯄꯦꯟ ꯆꯣꯏꯕꯒꯗꯤꯅꯦ ꯆꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯀꯣ ꯑꯩ ꯆꯤꯜ ꯂꯩ ꯀꯦꯟꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪ ꯐꯛꯆꯦ ꯊꯣꯡꯕꯅꯦ ꯁꯨꯡꯄꯤ ꯍꯦꯛ ꯄꯤꯖꯗꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯂꯣꯏ ꯈꯪꯉꯦꯀꯣ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒ ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯔ ꯄꯪꯉꯦ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯤꯅ ꯆꯥꯟꯅꯗꯕ ꯏꯟꯖꯥꯡꯗ ꯊꯣꯡꯗꯅ ꯄꯤꯖꯔꯒ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯣꯏꯅ ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯑꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯣꯏ ꯃꯤꯠꯇꯗꯤꯅꯦ ꯑꯄꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯑꯩ ꯃꯤꯠꯇꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯆꯤꯟ ꯀꯜꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅꯣꯅꯦ ꯁꯤꯕꯣ ꯃꯤꯅ ꯆꯥꯟꯅꯗꯕ ꯏꯟꯁꯥꯡꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯄꯤꯖꯗꯣꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯅ ꯆꯥ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨꯅꯦ ꯃꯤꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯣꯜꯂꯒꯦꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯖꯈꯤꯕꯗꯤꯅꯦ ꯉꯥꯐꯛ ꯆꯒꯦꯝ ꯄꯣꯝꯕꯅꯤꯅꯦ ꯉꯥꯐꯛ ꯆꯒꯦꯝ ꯄꯣꯝꯕ ꯀꯅꯥꯅ ꯐꯛꯆꯦꯠ ꯊꯣꯡꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯉꯥꯐꯛ ꯆꯒꯦꯝ ꯄꯣꯝꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯐꯛꯆꯦꯠ ꯆꯒꯦꯝ ꯄꯣꯝꯕ ꯄꯤꯖꯔꯛꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯐꯛꯆꯦꯠ ꯆꯒꯦꯝ ꯄꯣꯝꯕꯒ ꯄꯤꯖꯔꯛꯏꯗꯣ ꯉꯥꯐꯛ ꯅꯠꯇꯦꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯦꯕ ꯐꯛꯆꯦꯠ ꯊꯣꯡꯕ ꯄꯤꯖꯔꯛꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣꯕ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯁꯣꯅꯣꯒ ꯆꯨꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯣ ꯐꯛꯆꯦꯠꯄꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯊꯣꯡꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯣꯕ ꯑꯣ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯖꯈꯤꯕꯗꯣ ꯉꯥꯐꯛ ꯆꯒꯦꯝ ꯄꯣꯝꯕꯅꯤꯅꯦ ꯉꯥꯐꯛ ꯆꯒꯦꯝ ꯄꯣꯝꯕ ꯉꯥꯐꯛ ꯆꯒꯦꯝ ꯄꯣꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯅꯥꯅ ꯐꯛꯆꯦꯠ ꯊꯣꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣꯕ ꯑꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯊꯤꯗ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯔꯩ ꯀꯦꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯅ ꯁꯦꯟ ꯇꯤꯡꯕ ꯃꯈꯩ ꯉꯥꯐꯛꯇꯣ ꯂꯩꯔꯒ ꯆꯒꯦꯝꯗꯣ ꯄꯣꯝꯃꯒ ꯄꯤꯖꯔꯦꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯐꯛꯆꯦꯠ ꯆꯒꯦꯝ ꯄꯣꯝꯃꯒ ꯄꯤꯖꯔꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯅꯃꯥꯅ ꯄꯤꯖꯈꯤꯗꯣ ꯉꯥꯐꯛ ꯆꯒꯦꯝ ꯄꯣꯝꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯀꯥꯎꯗꯅ ꯐꯛꯆꯦꯠ ꯊꯣꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯀꯥꯎꯒꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅꯣꯅꯦ ꯃꯗꯨꯕꯣ ꯍꯥꯏ ꯍꯋꯥꯏꯖꯥꯔꯗꯨ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯖꯧꯅꯦ ꯃꯗꯣ ꯍꯋꯥꯏꯖꯥꯔ ꯆꯥꯕꯁꯦ ꯁꯤꯡꯕꯅꯤꯅꯦ ꯍꯋꯥꯏꯖꯥꯔ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯕ ꯑꯩ ꯁꯤꯡꯁꯤ ꯎꯔꯦꯗ꯭ꯔꯥ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯔꯦ ꯍꯋꯥꯏꯖꯥꯔꯒ ꯉꯥꯐꯛꯀꯅꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯟꯕꯤꯔꯛꯑꯅꯨ ꯑꯩ ꯂꯥꯏꯃꯟ ꯑꯣꯏꯗꯣꯔꯦꯗꯀꯣ 아들 삼부코이시디 누빠시 마마 튼더니네 마이 랑고제 로샬라가 탐마디 마나 꼬티 티브도 이행보다 자티는 누가니 마이시 짝사바 쩔리마니네 산가 랑고면시 랑토미니 ngasi디 ai khadrak ama sanage magi langonji nupa sina halaktringida loshalaga thamge kadaitar lochige kadaitar lochige 아들이 둘이 뭐 싸시다 에따 타다하게 마나 호렌 랑곤지 꾸티 티락보다 방들어간다 아이네 해가 하이비를 노래 예, ꯑꯩ ꯂꯥꯡꯒꯣꯟꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯅꯤꯗ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯃꯤꯅꯒ ꯍꯥꯏꯅꯕꯒ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯅꯒ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯂꯅꯤ ꯀꯅꯥꯗ ꯍꯪꯒꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯣ 아다 누빠 아무튼 레이 망원데 땅하게
ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯌꯦꯠ ꯌꯦꯁꯜꯂꯒ ꯐꯝꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯏꯕꯕꯨ ꯃꯥꯜꯂꯝꯅꯤꯍꯦ ꯑꯦ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯍꯩꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯔꯦꯗ ꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯪꯉꯒꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤꯌꯦ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯅꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯗꯕ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯨꯝꯗꯧꯕꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯂꯥꯡꯒꯣꯟꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯛꯆꯥꯕ ꯆꯪꯉꯤꯉꯩꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯅꯤꯗꯣ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯅꯒ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯂꯅꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯥꯡꯒꯣꯟꯗꯣ ꯂꯩꯔꯦꯍꯦ ꯑꯩꯅ ꯐꯝꯃꯤꯕ ꯎꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯄꯥꯡꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯇꯨꯔꯦꯟꯗꯨꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯥꯡꯒꯣꯟꯗꯣ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯅ ꯊꯥꯗꯔꯝꯃꯤꯅꯦꯍꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯥꯡꯒꯣꯟꯗꯨ ꯂꯧꯈꯠꯆꯔꯨꯔꯣ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯡꯒꯣꯟꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯧꯈꯠꯆꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯁꯤꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯥꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗꯤ ꯌꯧꯗꯤ ꯌꯧꯔꯦꯁꯦ ꯑꯦ ꯑꯥꯗ ꯎꯔꯤꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯡꯒꯣꯟ ꯃꯈꯣꯛ ꯁꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯂꯩꯐꯥꯎ ꯆꯨꯝꯂꯤꯅꯣꯅꯦ ꯃꯃꯤꯠꯅ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏꯅꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯕ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯝꯖꯤꯜꯂꯒꯦ ꯑꯣꯖा माइबाबू ननाइना हन्ना खुरुमजरी ओजा माइबगी तौबिमत खंगबो उच्चबोइना ओजा माइबाबू चाक चरा अमतदि कौजगे हावबा हावतबा थिबिदना ननाइगिदे लाक्पिदुना चाकलेन अमतदि हंबियुनि ओजा ननाइगिसी ओजादा तौबिमत खंगबो उत्पोइना सुम तौजबनी लाना खनबिनुको ओजा ओजा हयेंदो आइगी डेक्ता लाक्पिरो याइफरे माइबा साबसिदी याम लाई जानिना आई माइबा साबना फरनी मानो पाव थारकदा हायरप युमदुबु सी ओइनिदा ओ नुपा मचा आई लाएने उजा माइबा लाए ओजा माइबा मथोंना मतंग चाना यौबिरेदा होय होय अदुदि ओजा माइबा इसिलिनो इमोंदे हेक्ता चंगसिननबा तवरसि चाना थंगनबसु आइना लोइना लांगबा लोइजरे ओजा माइबा लुक्सी हेक्ता लखोटपा होबिरो ओजा माइबगी अवारपा यंगजरके होय होय ए करिसु खंदिरुनु हेक्ता लखोटपा होबिरो हा बाबू या बिरिबो ओजा याम हाविदा या ओइ ताउ चावरेन आइने तोंबुंगने मपानदा अमुक्ते लेंथोकपिरो ओइ ताउ चावरेन आइने तोंबुंगने मपानदा अमता थोकपिरो ओजा माइबा लुक तो अदम लखोटपियो आई थुना मुक लाक्सगे ओइ ताउ चावरे ए याम थाजदना लेंगैदा हौजी ताउबु थबक सिंबिब्रो
ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯐꯥꯎ ꯆꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃ ꯆꯥꯛꯀꯧꯔꯤꯌꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯃ ꯐꯪꯍꯟꯕꯤꯔꯤꯅꯤꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯅꯅꯤꯡꯉꯤꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯎꯅꯧꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯎꯅꯧꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯂꯧꯈꯠꯂꯤꯝꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯃ ꯃꯥꯡꯗꯅ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯠꯅꯗꯅ ꯂꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯎꯅꯔꯨꯔ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯥꯡꯉꯝꯅꯤꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯎꯕꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏ ꯋꯥꯟꯊꯛꯅ ꯆꯨꯝꯅ ꯐꯥꯎꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥꯎꯁꯤꯁꯨ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯃ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦꯌꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤꯁꯤ ꯁꯨꯝꯗꯧꯕꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯥꯖꯕ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯃ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯦ ꯑꯩ ꯐꯪꯅꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯍꯌꯦꯡꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯣ ꯆꯥꯛ ꯆꯔꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯩ ꯁꯤꯟꯖꯔꯝꯃꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ ꯃꯥꯏ ꯃꯄꯣꯠ ꯐꯪꯕ ꯐꯪꯗꯕ ꯆꯥꯛ ꯀꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯨ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯆꯥꯊꯣꯛꯑ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯥꯕ ꯆꯠꯂꯤꯅꯣꯕ ꯃꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯨꯕꯤꯗꯅꯅꯦ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯏꯗꯦꯍꯦ ꯈꯪꯅꯤ ꯃꯥ ꯂꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤꯖꯅꯨꯗꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯥꯕꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨꯕꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯇꯝꯒ ꯆꯥꯅꯕ ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯈꯔ ꯇꯧꯕ ꯐꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯤꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛꯇ ꯇꯧꯔꯨꯅꯨꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯀꯥꯎꯅꯨꯀꯣ ꯅꯪ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯛꯑꯦꯗꯅ ꯁꯤꯗꯤ ꯃꯣꯏꯅꯗꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯣ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯣꯠꯁꯤꯜꯂ ꯊꯝꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯂꯣꯠꯂꯤꯗꯣ ꯃꯣꯏꯅꯗꯤ ꯈꯪꯉꯝꯃꯣꯏꯅꯦ ꯈꯪꯒꯤꯗ ꯀꯗꯥꯏꯗꯩ ꯈꯪꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯠꯁꯤꯜꯂ ꯊꯝꯃꯒ ꯁꯅꯥ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇ ꯊꯤ ꯐꯪꯗꯦꯅ ꯆꯥꯎꯍꯜꯒ ꯃꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯈꯠꯅꯩꯅꯤ ꯁꯤꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯥꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯥꯕꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯏꯖꯥꯅꯤꯅ ꯑꯣ ꯆꯥꯎꯕꯟ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯌꯧꯕꯤꯔꯦꯗꯅ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯌꯧꯔꯦ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯧꯈꯠꯄꯤꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯆꯥꯕ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯧꯕꯤꯔꯣ ꯌꯥꯅꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯧꯒꯠꯄꯤꯔꯣ ꯑꯩ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯌꯦꯡꯖꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯎꯕ ꯍꯥꯎꯇꯕ ꯊꯤꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞꯀꯤ ꯂꯩꯐꯝꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯣꯗꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯀꯩꯝꯇ ꯋꯥꯔꯨꯔꯅꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯣ ꯄꯪꯂꯥꯞ ꯂꯥꯞꯇꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯛꯅ ꯂꯩꯖꯥꯅꯤ
ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯦꯅꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯝꯂꯤꯕꯅꯦꯕ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯩꯗꯤ ꯄꯪꯂꯥꯞ ꯂꯥꯞꯇꯅ ꯃꯥꯡꯉꯝꯃꯣꯏꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤꯗꯣ ꯆꯨꯝꯗꯣꯏꯅꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯅꯪ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯔꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯊꯪꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯂꯩꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗꯨꯒꯤ ꯁꯝꯕꯟ ꯃꯈꯣꯡꯗꯅꯦ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯣ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯗꯣ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯄꯖꯥꯠꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯈꯔ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯇꯅ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯟꯕꯗꯤ ꯐꯩꯀꯣ ꯅꯪ ꯃꯗꯨ ꯑꯩ ꯂꯣꯏ ꯇꯧꯖꯒꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯤꯖꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯝꯕꯜꯗꯨ ꯁꯤꯅꯤꯅꯦ ꯑꯥꯗ ꯑꯔꯪꯕ ꯑꯃ ꯎꯔꯤꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯃꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯥꯅꯤꯅꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯨꯅꯤꯅꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯩꯐꯥꯎꯗꯤ ꯆꯨꯝꯗꯤ ꯆꯨꯝꯕꯖꯥꯅꯤꯅꯦ ꯃꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯂꯩꯐꯥꯎ ꯆꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯍꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ ꯍꯣ ꯑꯣꯖా ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯣ ꯐꯪꯖꯔꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯅ ꯊꯤꯕꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞꯁꯦ ꯐꯪꯖꯕꯅꯤ ꯑꯣꯖा ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯂꯩꯐꯥꯎꯁꯤꯗꯤ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯒꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕꯗꯣ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯈꯪꯍꯟꯖꯒꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ ꯁꯤ 마기 밑망다 핵 성성 우버동나 레펌세 따크러보니 하이라우가리 다우라 파우버 바이바디라리 하이라우가리에바 어이 너희는 남잇 아마이 온다버더기 아이기 마말리암 그라바 미군데 물럭 버차나로 빠싱도 너희 망기 미나트라 양봉 아이주 보는데 끝나 티저림니네 안도 사나로 빠지 방막 공부를 있겠네 어이 아이기 망바야로이 나코이 아니 방을 티럭거다니 이따비 하데 나우나 파우바 마이베도 오동나 좀미 하리다 마기 만학타 아무튼 샀잖아 아이기 망히베 천비도 아무튼 티한게나 칼리다 아 이따비 마이베도 얌나 하오리 하리다 마나 파우벌라이 파우시 그야 중게 하이버부 마기 민망 막다다 핵도 상상도 우부도나 망그라바 보찌 부나막세 따이 하이 이따비 미암나 마이브디 말합니다. 방니다. 아이 엉뚱 뜸이나 엉뚱 간기지. 라이론 디론 kaikai도 솔라가 차서 티우니나. 가리금바 티바 강자가디 능 야이가담이 강호 하이능. 시디 가만 동네 아이디야. 아씨, 아이 저이전에 제이자 다리니. 강수 강대나 이 마이브에 또 사질로 해봐. 난 유치신두부 사이트가 레이잘라봐 아이 되네봐 네 뭐지? 시디 가만 동네 아이디야. 아씨, 아이 저이전에 제이자 다리니. 하나디 상해네 코일라이지. 내 범도 하지 뭐 강지 뭐는 뭐. 지신도 슈팅을 내버려 이제. 아이디 가만 동네 저이지. 시디 가만 동네 아이디야. 아씨, 아이 저이전에 제이자 다리니. 전화를 법도. 파레 파레. 아이 우시까르게 거. 어이. 마시기 마tum시기 만ung다. 산알 빠싱도 야오람버수 야이다. 마이버나 하이버디 라이 퍼터브나 시엔게 하이버니네. 시디 코이모 홈니네.
ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯇ ꯆꯥꯂꯣ ꯑꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯎꯊꯛꯇ ꯂꯩꯌꯦꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯠꯁꯥꯡꯕꯤꯅ ꯁꯁꯤꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯊꯨꯞꯅ ꯊꯨꯡꯕꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯈꯤꯗꯣ ꯀꯨꯏꯔꯛꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯥꯏꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯂꯩꯇꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯍꯜꯂꯗꯤ ꯐꯗꯧꯕ ꯍꯟꯖꯔꯛꯀꯅꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯞꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯤꯔꯨꯅꯨꯗ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯠꯁꯥꯡꯕꯤꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏꯗ ꯅꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯍꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯇꯨꯝꯃꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯁꯨ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯠꯁꯥꯡꯕꯤ ꯂꯥꯡꯕꯤꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯒ ꯃꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯀꯣꯏꯆꯪ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯌꯦꯌꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯖꯩꯕꯣ ꯏꯃꯥ ꯏꯃꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯇꯨꯝꯁꯤꯀꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯖꯩꯕ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯔꯕꯔꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯠꯁꯥꯡꯕꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯂꯥꯞꯀꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯈꯔ ꯊꯥꯞꯄꯝꯃꯗꯤ ꯐꯗꯧꯅꯤ ꯍꯟꯖꯔꯛꯀꯅꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯊꯥꯞꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯠꯁꯥꯡꯕꯤꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯃꯣꯏꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯤꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯌꯧꯔꯗꯤ ꯐꯗꯧꯅꯤ ꯌꯧꯔꯛꯑꯅꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯅꯃꯥ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯠꯁꯥꯡꯕꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯤꯔꯔꯣꯏꯀꯣ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯗꯤ ꯁꯁꯤ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯠꯁꯥꯡꯕꯤꯅ ꯄꯥꯛ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗꯣ ꯁꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯇꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯈꯤꯗꯣ ꯀꯨꯏꯔꯛꯑꯣই ꯍꯥꯏꯗꯥꯏꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯂꯩꯇꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯍꯜꯂꯗꯤ ꯐꯗꯧꯕ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯗꯤ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯁꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟꯗꯅ ꯊꯕꯛ suba chalaga nungdang dana mayumda halagpa chala Hais ngasidi layrammaroida ngasay mama matsana wari sana batu ay munna tahawita adudi sa sigi mamada sa sigi mapalay bara haydana hekta hanglagya sa sigi mama Nate adudi sa sigi mama sa sigi mapabu yumda laybaro sa sigi mapathabag suba satkiba dubu yumda hala abaro Is lai ko sangbisidi lai edana ay kari kuni yumda laybaro Oh hala e Tumiye hawdokzaro o haybro Adudi ay chalaw ba na parani chalaw lagi Itaw sorry nangdi Sasi mama masa hundoklamnaga nangna mafamsida lainine kuina laigadawa natte itaw kuina laiba laitabagi wa natini itaw lai khutshangbina yumna changnaga angang apikpu masa singbu sathoke haribasi itaw pawgonta tadabro yeng nangna lakibasi yumdagi kayam thape nongmagi lambinine mama masa du phattanungdaga thoklabadi nang kaidogdori ba hai taw aina tawrise soy khamani taw
leita laira na kanun basida una usinadaba haibaduni tawrisito nang khara thuna yumda halaga mama masa aduga leiminaruchu aigi wase lawni aina haiba wase lawdabadagi soiba kaya ma yawkhrabani taw adudi taw hayeng nong hek nganbaga ayumda soidana hanaba tawrake nahan sunoigi mamangda leiba tomalgi masa nupi apikpado mapa aduna thabak suba chatkhingaida macha apikpado chathokhribini madu tada natini nahan su aigi yumda lai kusangbido jamle ibnini adubu aigidi iyamba inaw mayam ama leibanina mana karisu tawbudi ngamdre aishu khradi cheksinba watini hebdo oirabajani ai makhata na amuk pandhararoi hayeng nong hek nganbaga ai adum chakrage fare taw adudi aishu amuk yauna ba tawrage taw shanuki aina salamdaida ai bu satkinu hai hobudo ai hojikta mitta saksin urida अखोई पाबुंग नसी लाकदोरा पाबुंग न चक्री से नसी का थाने निनी सुरे चातुंबी इपाला ए पाबुंग अखोई पाबुंग ले अखोई पाबुंग ले अखोई पाबुंग ले इपाला ए अखोई पाबुंग ले अखोई पाबुंग ले अखोई पाबुंग ले पाबुंग ने युमदा लेट्रिंगाइदने लाइ खुसांबीदो अखोई युमदा लामिबा अदो आइदि माला पोहोदे नोंगालगे इमाना तमिबा ngasisu aina thabak suba nghaktang chalubada namana chada amuk lai khusang biduna amuk kihlami bani ne ma khangani ai yenge hojikte ipa lakna bani na karisu kiruranu lai khusang bido mapun sisu pakko bangam laroi doba parama ipa na tambi ke dori bani Mama, hurry adudi. Aina haiga dori wase. Munna taro. Lai kuchang bina. Aibu lai bra aina hanglabadi. Nangna aibu thabak chuba saki haina hektakum. Maduda mana kari torake haibado hekta yengas. Adu mana namduna sang adi kamdawa. Madugi tanjadunni aina ngairi base. Madugi makhata badi. Nang kari mata waro. Ai tok. Ngasiidi sachiigi mapalay travanina sachi soidana aina sarani sachi soidana sarani hey sachi mapalay bara hey sachi mama sachi mapalay bara Later mo nang masih kang Mapalay-bara kayo! Mapalay-bara! Ima, lai kusang biyo lai siya. masih kang gani nang gay tigyan mo ta Moy babong hesa chindi ko. masih kang gani Kayo! Sa tigi mapapulay-bara! Ima, ay kiya ima. Sa tigi mapalay-bara! Hey mama, kumuda na. Ko laitiye. Thabak suba satkiye. Ko kana oibirabano. Haklang si Hector Hokay na kita! Ay, gikun at sang!
것이 사지 마마 찐티비 나와리 게임이 남비 사지 마마 찐티비 사지 마마 찐따들이 Itaw ay mamutari! Kunama tang siso! Kunama tang magkibatari! Kunani magkakari! Kunani magkakari! Ay, sachi-sachi na nun! Sachi-sachi na nun! Chatumbi! Chatumbi! Ako'y pabung le! Ako'y pabung le! Ako'y pabung le! Susa, taredana lai khusanggi warisi. Akiba haibasina mioibabu sontahari, pangthari. Mioina poklabadi maram zadana kifam thokte doi Susa. Mioibana hingnabagi lambida akibagi saktam puraba lai khusangbi lising suthoraksa. Thona phana mayong yagadabani koi Susa. Ningol mawa apang amadi lai khutsangbi mityeng tabikraba matung apang samu phaba amuk mayam punna mityeng taminasi wari asidagisu top topa yamna nungaiba mahaw ama soidana fangani pangjarabasu pukjelbu senglabadi isornasu adumak thaujanbi haibadu wari asi yengaga mayam suksoi soidana khangbiragani apangna matau kamdawna samu phaki haibadu mayam punna mityeng taminasi Thaina mamangida apikpa khun amada yamna pangba apang kobo nupa ama leiram mahangna khwaidigi pamjabasi chak mayam ama charaga nungaina pothaduna leibani magi chaktu da pijanaba honabada magi nupi dusu awaba mo oiram apangdi chari mamakai pen banairam apangdu pangjarabasu masana asingmani khanjai apang mina ngangba tade mana khanbata achumbani leijai mangondadi chawkhraba samuga pikhraba uchiga chap manai uchido mangondadi samuni uchibu urabadi madi samu hekta kau
खोंबने पुकसे खोंबने याद्रे बसे चाक न मरो न लामने नुपी जु चाक च ओंथोक ल कुइने थोंग्रेदा ओ चाक लोइरे चाक लोइरे चाक लोइरे नंगना नुपानेदना करिसु हे कानदबदको युमसे पुबदा आई याम वारे करिसु वारुनुने नुपी हौजिक मक नत्रसु नोंमदि अखोय अनि से यामना नुंगाइरखि दौजानि नुंगाइ दौरिदा चिन्ददि ओंथोकना लाइना हाइखर पोटनिदा मसीगी समुजी ओंथोकनासु नुंगाइगिदेदा तौरिसी होनी राई उसित्तबा येरा नंग खंगना करिनु नंगना तौरिदुबो चाक चारिबा खुत्तुना उचीदो थारगा हालिबनिने नंगबु करिमता हंगोइबा सिबु लैत्रब्रामी करिनु माना तौरिबसिबु मसिगी नुपासे अपंगदो हेक सिंगिदको Siento que estoy ahí. Masih tarik masih. Ngaku nang hatu orang. Kari nunggi ibu apang sigi nupi oiru bano. Hira, masih gi samu di hati kangi. Leiram mo nang kang. Samu masa anu nang mo di usita bayar ne. Usita besar dana. Hai ya. Hai. Ya. Kang berado. TV gata banati ni. Kang berado. Hujik tin na thuai masado mang le dana. Na khoi gumba samu masa singji jawhal ai ni TV gata banati ni. Kang berado. Mathangi numita apangdo umangda sing chanba laklam ito uda bu kuire de tau dia oh itao kara de bu chalu bu no tau bo itao ai umangdo u khara yalu ge tau bani ai gi yumdo nong nungsit silak padane yumdo pere hai lai ra bai tau aduna umangdagi u khara yalaga yumdo amuk tak semjin ge tau ni tau umangdo u yanba laktap su kuide ita umangda sanguronu da umangche hanaga manadrabani aduga ko aina tabadane umangda samu angawbu leire haina tai karigumba umangdu da leiriba samu angawbudu thengnerabadi tawji soidana awaba nangadoribani samu angawbudu phatribogdi umangdu da amhana chaluronu dai taw samu haibai taw samu bo ngarang da so ani halamini ni aina karinu ne man hai ngarang samu ani halame ha man hari sibu sumi baza
panglap laptana leiba umang amada samu angawba ama thoraklamni samu angawbado au pot khudingmakta landara angawba samudu ek tholakpada umangda leiba sa punamak kai tuna chenara angawba samusi yamna sathiba samuni mana bu hek ururaba mi natraga sa amata hek lemna thade asum tawna samudo nongmadi mi leiba khulnamada yausilaklam nó tôi nó chết rồi nó tôi nó chết rồi đấy nó tôi nó chết rồi ai mai biết mà chết rồi xí nó cái chết asumna angawba samudo khunduda yausilakle tabada khunduda leiba mi singdo pakhatnaram karigumba angawba samuduna khunduda yausilaklabadi kamdawni haiduna khunduda leiba mi khudimak yamna thawai wanaram Chelo nó tôi nó chết rồi ai nó tao ai chết rồi đấy nó tôi nó chết rồi ai mai biết mà chết rồi xí nó cái chết rồi Chelo nó tôi nó chết rồi Chelo asum tawna angawba samu ama miyamda landarakle haibado ningthogi sana konungda pau yorami paudu hek tabada ningthogdo mathwai yamna warami iningtho angawba samudu hojik misam singda landaba hore adudi samudu phanaba laibak pomjau thilludana laibak jawi phare iningtho nanaina samu phaba ngamba mido nanai hekta thijarake angawba samuduna misam ka hena soktringaida angawba samudu phanaba hekta tawras samu phaba ngamba mido thinaba iningthona yathang pinabiro samudu phaba ngamba mi soidana laigani samu angawbudu phanaba yathang aina pirabani chatlo laibak pomjau thillo angawba samudu phaba ngamba mida mana chaungna pigani hai thagani iningtho tao ta da basu tahoro ining thogi sanaya thangni ta do bata horo hojik miyam da aki akhang nang haliba angaw ba samusi phaba ngamba miyoida ining thawna mana mathum chawna pigadori aduna angaw ba samusi phaba ngamgadaba mi leiragadi ining thogi sana konungda laktuna samu phajage haiduna ining thauda hangkanaba miyamda paujili tau ta da basu tahoro ining thaugi sanaya thangni tau ta da tahoro asum tawna ningthogi manaina angawba samudu phaba ngamba mida mana chawna pigani haiduna leibak pumjau thinduna paujel chalam asumna ningthogi manaina samu phananaba paujelabada angawba samudubu kanana phaba ngamugadageni haiduna miyamna khanaram as kraidagi wanada oju orodobada angawba samudu phage hairabadi chijage haibaga chammanadro hoini oiba su yaroidawda adum chathigiraba angawba samudubu kanana phadoinona oiba su yaroidawda
ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯄꯪꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯁꯥꯃꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯎꯆꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯗ ꯃꯅꯥ ꯆꯥꯎꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯑꯄꯪꯅ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯐꯥꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯥꯃꯨ ꯐꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯖꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯁꯥꯃꯨ ꯐꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯑꯩꯒ ꯎꯅꯍꯜꯂꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯥꯃꯨ ꯐꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯥꯃꯨꯁꯤ ꯐꯥꯔꯒ ꯈꯨꯇꯨꯝꯅ ꯁꯨꯔꯒ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯥꯃꯨꯕꯨ ꯈꯨꯇꯨꯝꯅ ꯁꯨꯔꯒ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯆꯝꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯔꯣꯏ ꯑꯁ ꯃꯥꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯁꯨ ꯁꯥꯃꯨꯁꯤ ꯈꯨꯇꯨꯝ ꯁꯨꯔꯒ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯎꯗꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯁꯥꯃꯨꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯎ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯋꯥ ꯑꯃꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯐꯥꯕ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯍꯪꯒꯠꯆꯔꯛꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯔꯤ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅꯕꯨ ꯁꯥꯃꯨꯗꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤ ꯉꯥꯡꯅꯕꯗꯤ ꯈꯔ ꯋꯥꯏ ꯃꯤꯅ ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯒꯟꯗꯦ ꯃꯥꯅ ꯅꯤꯡꯕꯗꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯔꯩ ꯃꯄꯥꯡꯒꯟ ꯀꯟꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯇꯧꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯗ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯈꯔ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯡꯅꯔꯒꯦ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯑꯩ ꯈꯪꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯊꯧꯅꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥ ꯃꯊꯨꯝ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯎ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯑꯄꯪꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯁꯥꯃꯨꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯁꯥꯃꯨꯗꯨ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯐꯥꯖꯒꯦ ꯁꯥꯃꯨꯅ ꯀꯟꯗꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯥꯃꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯦꯠ ꯄꯦꯠ ꯁꯨꯒꯥꯏꯔꯒ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯋꯥꯕꯤꯔꯨꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯁꯥꯃꯨ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯁꯥꯃꯨꯁꯤꯁꯨ ꯂꯥꯏꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯆꯠꯄꯗ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯣꯏꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯆꯒꯤꯅꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯇꯧꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯃꯪꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯤꯕ ꯁꯥꯃꯨꯗꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯊꯨꯃꯣꯛ ꯑꯃ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯁꯤꯕ ꯁꯥꯃꯨꯗꯨ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯔꯛꯑꯁꯨ ꯌꯥꯏꯗ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯐꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯔꯖꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯆꯥꯛꯄꯣꯛ ꯊꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯖꯔꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯅꯪ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯕ ꯇꯧꯔꯨꯔꯒꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯅꯥ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯁꯥꯃꯨ ꯀꯌా ꯑꯃ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯁꯥꯃꯨꯁꯤꯁꯨ ꯂꯥꯏꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯊꯦꯡꯊꯕ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦꯅꯦ ꯅꯅꯥꯏꯕꯨ ꯁꯥꯃꯨ ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯄꯨꯕꯤꯔꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯥꯖꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤ ꯁꯥꯃꯨ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯧꯍꯟꯈꯣ ꯃꯥꯁꯨ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯅꯔꯨꯈꯤꯁꯅꯨ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯐꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯇꯧꯔꯨꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯂꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯐꯥꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯦꯠꯂꯤꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪ ꯀꯥꯎꯔꯕꯣ ꯑꯣ ꯅꯪꯅ ꯐꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯥꯃꯨꯗꯣ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯥꯃꯨꯅꯦ ꯁꯥꯃꯨ ꯎꯃꯪꯗ ꯂꯩꯕ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯐꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯁꯨ ꯁꯥꯃꯨꯅꯤꯅꯤ ꯀꯩ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯄꯪꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯅꯣ
ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯔꯅꯨ ꯁꯤꯒꯗꯕ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯄꯨꯛꯇꯣ ꯊꯟꯅ ꯆꯥꯔꯒ ꯁꯤꯕꯤꯔꯣ haina tanaba yadrabada nupido yam warami nang aibu warauran ngangna ba yararoi khanduna lambi ama thirage khalagle samuna halaga sigdabu saruk chak mabuk thanna pijaraga sibana phai khanduna apangi nupiduna apangna samu phaba chatpada punanaba chaktuda hu hapsalage hana khalam asum tawduna apangi nupido apangna chananaba chaktuda hu hapsalame apangdi magi nupina chakta hu hape haibado khanglamde horen aina samudo pharaga ining thauna mana mathum mayam ama pirakadoribani hoi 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 aina phajana yomlabani se horen samudo phadringaida haune hek chathokpiro ining thauna aingonda mana mathum mayam pirakani yare yare chalo samudo pharuro horen samu angawbuduna nekhairaga halkidau sarupudi mana thongba chaktu charaga sijekibana phare haiduna nupiduna khalami numito apangna samu phaba yengani haiduna mi mayam ama tilam tilliba mayamdo apangduna samu phaba ngamgani ngammoi haiduna makhoi masen marai yenarami icham chamba mi amana samu phaba oithokloi haina khara amana hai khara amana samu phaba ngamgani hairiba nupado ningthauda karemnaba oiroi haiduna makhoi masen kanna yenarami hai nipa shiora di nang adum changjagro hai mafam sidagi hena changbadi aikhoi ngamjararoi yare yare si yoradi samudo ai adum pharage nakoi hanjagro apangdu samudu pharaga ningthaudagi mana laugani haiduna yamna haraurami apangna samu phagani haiba tabaduda khundugi miyam hupna apang yengba thoknarami adubu apangdi karisu na sungbidi swai yoradi samudo tholakpa yarene lambi daga amata chen tholakpa udene se lambi daga amata chen tholaktine akoi gi ning tawsi angakpani samu macha ama khak phabagi damakpu leiba pumjau thindanaga tawine magi manai ama ni khak thadoga samudo dum phaba yabadu talak sida saksu kan lamkhalai ni tawse ai samu je phari ngai sida ai gi nupina yumdagi hablakpa sakse amukta jathokige samu phaba haudangai chaktu chathoge haiduna yumgi magi nupina hapakpa hu totpa chaktu charage thorangam chaugraba angawba samu tholakpada apangdo yam kirami karino madi asengba samu haibado mamita amukta ugidi chau he tofam khangdaduna mathwai hingnanaba apangbodo kadonda chienchigi honami
asum tawna kuina kochen chelurba matungda magi hanagi chaluk thamhamduda amuk chenchilami lambi da taduna leiriba chaluk tu ubuda mabuk lamlaba samuduna chagi huna chaluk tu charurba matungda chawgraba angawba samudo leimaida tutharam tilliba miyamduna madu ubuda pungak ngaglami ahanbadadi apangdo samu manakta changba kirame adudagidi samudu tasengna sire khanglaba matungda apangdo asingba saduna samu angawba asibadigi manakta changsilaklame tilliba miyamdusu madu ubuda pungak ngaklame samudu tasengna sire haiba khanglabada miyamna apangse yamna kanba nupa oibajani haiduna khunja singduna ngangnarame apang haiba nupa si icham chamba nate samu irai laina phaba ngamba nupani ningthauna mana chauna pifam thoi haiduna apangbu miyamna thagatnarame Iningthau akan bani paduna angau samudo phakre haine iningthau ha kari haiwa nang hairi du chumlabaran he aina haijari bise aseng bani ne iningthau nungaire yamna nungaire thona phabani paduna angau samudo laina phakre iningthau asengbodo ubinaba iningthau amukta lakpiyo samu phabagi pawdu tabada ningthaudo yamna haraurami mamit magna angawba samu phabadu yenge khanduna ningthaudu laami apangna angawba samudu yam laina phagre haiduna khunja singdu amaga paw tamnaduna wari sanarami adudagidi apangi nupidusu paw tarami nangbu paw se tadribra debieba nangi do pada dide saw khraba sathi khraba angawbo samudo phai hairi dubo mana porak pasak to charubodagi angawbo samudo wanthai haine ai di ahan bada chok tha hek thajarudabadi adubu kona khanglakpani haujikti samu pharabadira-ne ibungodu mana mathum yamna chawra phangani ne haujikti de nakhoi nungairadabadi ningthauna-ne mana mathum chawna pirakladabani sini bema lairaba cha lemna mangdedara hairaribado nupa aphaba phangba haibase laibakta thamban chatpade ibeba haujikti nupa aphaba thunglubagi nangsu nungai dore dara
apangna samu pharabani na mana mathum yamna phanglani tabada apangi nupido yamna sauningami ai sida sum phamduna wakhal tawbana di kanararoi ningthaugi manakta chatuna asengba singdo hairubana chumgani ningthongna pirakpa mana mathum singdo apangna phangkhrabadi loina mangan khragani nupiduna hairiba singdu taraga apangi nupido mabukta phattaba khanba horaglami samu phabadudi magi nupana phaba nate mana pigiba hu hapa chaktu charubadagi phabani haiduna mathanda khanjarami mana phanglabadi apangna phanggadaba nate magi nupina mana phangpham toi haiduna magi nupina mathanda khanjarami haraubugi mahutta apangna lan thum mayamdo phangkrabadi loina mangan khrani haiduna lan thum mayamdo mana lawdaba yate haiduna khalam yamna thuna ningthaugi manakta chattuna aseng wari du lithobadi manado mana oina phangba yagani haiduna khalami magi nupa oijarabasu apangdi apangni mapunsigi chungching singaroidabani phanggadoriba lan thum mayamdo mangkhinabani haiduna apangi nupiduna mathanda khalami ining thau kuramjari samusi nanaina phajare ining thau nangumba thauna phaba laibak asida laibadagi aigi laibak miyam nangna kallabani ado ining thauna aingonda pibiga dawriba mana dubo karino ining thau nangumma natik na thauna laibana pada aina piga dawriba mana si yamde haiba ai khangi madu khangna ningthau aina nangi manadu hanadagi hena chauna ining thau naibu nungsi bibagi damak yamna thagatsari ining thau aina khuramjari yare haujikti nang su waram lagani aduna konung mai kai panglasi nungaire yamna nungaire phagani ining thau phagani apangduna samudu irai laina pharakpaduda mana mathum pina nabagidamak ningthaudo sem saram iningthau nupiduna ningthaududa magi nupana chananaba chakta hu haukhibado manani samuna hatkadobagi saruk hu charaga sikibana phai haiduna chakta hu haplaga pikibani haiduna hairami aina hajari sini iningthau samudu aina pikiba hu yawa chak mayomduna phabani aigi nupana phaba nate aigi nupadi yamna pangbani mana samu phaba oithokloi aduna manadu aingonda pibiyu mangumba thodoksingo apangdu yamna ngakna tarami magi nupina liba wari mayamdu tabada apangdo yamna saurami aduna manado aingonda oina pibiyu magi nupido kainarage khalami apangi nupina liba wari du taraga mana pibadi lairna ningthaudusu yamna ngaklami aduga yamna su saurami hu yawa chak mayomduna phabani aigi nupana phaba nate aigi nupadi yamna pangbani mana samu phaba oithokloi aduna manadu aingonda pibiyu ningthaudusu yamna ngaklami phatraba nupidu maralgi matung inna chairak pige khalami aduna manado aingonda oina pibiyu
ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯕ ꯋꯥꯔꯦꯞꯇ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯅꯇꯤꯛ ꯂꯩ? ꯍꯦ ꯅꯨꯄꯤ, ꯅꯪꯅ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯪꯖꯈꯤꯕ ꯅꯔꯥꯜꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯅꯪ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯪꯒꯅꯤ. ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯈꯟꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ. ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯩ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ. ꯑꯩ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ. ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯈꯟꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ. ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯂꯧꯅꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯜꯂꯣꯏ. ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯐꯕ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯝꯖꯤꯡ ꯂꯝꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇꯗꯅ ꯂꯧꯅꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯥꯎꯅ ꯅꯔꯥꯜ ꯂꯩ. ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯧꯖꯔꯔꯣꯏ. ꯑꯩ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ? ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯇꯧꯕꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯔꯨ ꯀꯣꯛꯊꯣꯛꯂꯒ ꯁꯨꯅꯨ ꯌꯥꯏꯉꯪ ꯇꯩꯔꯒ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯌꯨꯍꯦ. ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯈꯣꯡꯒꯣꯏꯅꯧ. ꯃꯥꯒꯨꯝꯕ ꯂꯧꯅꯝ ꯇꯧꯕꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯒꯗꯕꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯄꯔꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯖꯍꯧꯁꯅꯨ. ꯑꯩ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ. ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯃꯛꯄꯨ ꯆꯥꯛꯇ ꯍꯨ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯊꯧꯔꯥꯡꯂꯝꯕ ꯏꯌꯥ ꯍꯨꯈ꯭ꯔꯣ. ꯆꯠꯂꯣꯍꯦ, ꯃꯁꯛ ꯑꯁꯦ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ. ꯍꯩ ꯅꯨꯄꯤ, ꯆꯠꯂꯣ. ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯂꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯄꯪꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ. ꯐꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯥꯏꯅꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯗꯣꯝ ꯄꯣꯛꯆꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯇꯧꯖꯕꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯔꯕꯅꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪ ꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯆꯠꯂꯨꯔꯅꯨ. ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯣꯅꯦ. ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ. ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯣ. ꯑꯄꯪꯒꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯖꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯅ ꯑꯄꯪꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯊꯥꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯑꯄꯪꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯄꯤꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯑꯄꯪꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ. ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯄꯪꯗꯣ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯊꯝꯃꯒ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯇꯝꯕꯤꯔꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯑꯄꯪꯒꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯖꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯄꯪꯗꯨꯁꯨ ꯉꯥꯎꯔꯝꯃꯤ. ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯕ ꯑꯄꯪ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤ. ꯂꯧꯅꯝ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯈꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯥ, ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨ. ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧ ꯀꯣ.